femme du pays. Toi qui t'en vas demain à Bagdad, pense à ton ami. On manque entre le Tigre et le Euphrate, au ciel des aïeux. Là-bas, là-bas, quand on est à battre, mais coupé en deux. J'vis ma vie comme mon phénomène entre deux pays. Yom noctet al riha, samr agusna al ban, tarqusu fil maydan, maharan bil murjan. لي كنتي أخضعتي فؤادي فسرون لغيري عمر لك بادي مجنون ليلانا وأنت ليلايا ما كان للعشق معناه لولايا يا للا يا لا يا للا يا للا يا لا يا للا يا للا يا لا يا للا شفايف ترتجي يا مسافر على كازا خذني خذني وياك يا مسافر على كازا خذني خذني وياك يا مسافر على البيضة قلبي قلبي شي صبره